Uanga Naasunngormik ateqarpunga, Tasersuup Atuarfiani ilinniartitsisuunga, femte anden klasselærerivunga. Atuartitsinitsinni atuartut aalanerunnissaat anguniarnikuuarput ullut aalajangersimasut atuartut aneertittarlugit. Atuartitsinermi soorlu matematikkertitsigaangama uanga gangtabellit YouTubekka isiginnaarlugit atuartut tapaatigalutik tabellit ilinniartarpaat. Tiiminik atuartitsinitsinni aalatitsinniaraangatta pinnguaatit aallaavigisinnaavugut aamma ilikkarniarnermut tunngasut. Taava atuartitsinermi aamma ilikkarniarnerani paasiartorpaat atuartut pinnguarneq aamma ilinniutaasinnaasoq pinnguarnerinnaanani. Atuartut aalanissaannut nuannequtigisarpaat atuartut aamma iPadertut atorlugu suliaqarsinnaasarnerat. Soorlu immaqa tuluttoornerminni assiliiartorlutik qalipaatit aallaavigalugit immaqa qanoq ilusik aallaavigalugit. Ila timi atorlugu taava suliaqarsinnaapput atuaqatigiillutik, suleqatigiillutik. Uanga nuannarivara aamma iluarivara soorlu anilaarluni, arpalluni, pisulluni iluani iluarivara. Kisianni arpakulooqaangat qassinnana. Arpakkaangat. Arpakkaangat. Aqqutaa nuann. Aqqutaa nuann. Isa. Atuarfillu angajoqqaallu suleqatigiilluaraangata atuartoq atuarnissaminut aamma kajungernera annertunerulertarpoq. Paasigaangamikkit anguniagarput assigiitit. Tassa imaappoq atuarfimmilu angajoqqaallu atuartup siunissaa eqqarsaatigalugu anguniagassaat suleqatiginertut takusinnaagaangamikkit imminut tunniusimanerulertarpoq atuarnermi.